Twabeka twarara. Obwomo. Amache iga oka. Ng'obe moyo. Ngosiba more ama- ngosiba more amachegechege? Yaani ekonini eria ectm ebwate erangi nyabonyansi. Ekonini. Orogunchara. Orogunchara omong'ina Ero atebi. roragosionora ekero kwarosibire kwaka ase igo rwagosionora. Aya, igo ntagete bono torosie ekwaya ekero abageni bagocha, motige tokwane egesongo, eh, tomanye buna mokoba. Mogwancha boigo? Ee, abagaka Gose nere ekwaya baikaranse. achira. Iba. Eh, bono tenena aria torosie ekwaya. DJ, bwatoka! Banga eraini, bwatoka! Bwatoka! Ng'ai aenda? Koratiga araku arashughulika. Tiga arabekere Eh, kwerende. omong'ina nchunga, omong'ina parogonchwa. Ee. Noinyore ekero kwange omoiseke. Ekero narenge omoiseke igo nare korangerigwa ng'a baby. Tari bono nagokire amaino nagotire. Nki abakungu nkobeka bare chirong'i? Abakungu rero mori kobeka.